umuntu uElekzandire ingozi, Timoti mlumkele ingozi uElekzandire. Kunjanje eyona nto ayichasayo bubuhle bento ayibona emntwini. Ndandikhe ndahamba naye uElekzandire, kodwa eyona nto eyenza okokuba sibe zintshaba into uThixo awandinika yona. Wathi wakubona impumelelo kwelam icala, wajika uElekzandire waba lutshaba lam. Uzumlumkele Timoti, ngoba ndiyakwazi nawe uqhuba kakuhle. Into entle akafuni ukuyibona uElekzandire komnye umntu, noba angenza ngathi ulutshaba lakho. Mhla uThixo ekunike into uza kuqumbela uElekzandire, ngoba izinto ezintle uzifuna kwelakho icala. Uzumlumkele Timoti uElekzandire. Mna lo endithetha nawe undenza izinto ezimbi ezininzi uElekzandire. Ndinezigweba kunjanje, ndinemivumba endiyenziwe nguye uElekzandire. Ndithi kuwe uzumlumkele. Kodwa Timoti ndimnikele kuThixo. Inkosi ngokwayo iyakumbuyekeza ngemisebenzi yakhe emibi. Timoti ndimnikele kuThixo uElekzandire. Mna ngokwam ndimyekile. Ndithe kuThixo makambone emphulaphuli bakho uElekzandire nakubakho bomi esikunika bona namhlanje. Mnikele kuThixo uElekzandire. uThixo uza kumbona ngokwemisebenzi yakhe. Utsho njalo umpostile uPaulos. Ndimniyekile, ndiyamazi uba ndinemivumba kuElekzandire mphulaphuli welizwi FM, kodwa ndimnikele kuThixo. uThixo makambone ngokwemisebenzi yakhe. Mphulaphuli unabo uElekzandire, kodwa mhlawumbi ubagcine enhlizweni yakho. Ndithi kuwe banikele kuThixo uElekzandire, ngoba imisebenzi yakhe inene. uThixo uza kumbuyekeza.